Computer username pahnih pathum, Adobe After Effects CS5 file dak leng la. Computer username pahnih pathum kin buan fangin, administrator account Laltawka Thupui ti hna le, sorry, account a dang ai hmang tu dan le buan dan te si ka sim ko. Hmasa ber ah he window he lamah right click, control panel, heta user account vet fangin manage other account hmunah feh a sing kho, ben le sing kho, add a new user in PC settings ti hna kan hia lam lai ngan hmun deuh ah hmet sa a sing. Ben le sing kho. He lai ngan hmunah add someone else to this PC ti hna hmunah hmet sa a sing kho. Ok. Heta email le phone number heta don hai sak le, kin daih lo man heta, I don't have this person sign information ti hna hmunah hmet a sing. Ben le sing kho heta kha, hmet thla sing heta add user with a Microsoft account hmunah hmet sal a sing. He ben fangin tu heta ngan thei hang. Oh, na computer user hming he kon ti buan a sing ti fangin, dangdang ti hna. Na saka a hnia. Heta sing password ABC. Ok. Ta kha password ngan duh ta kha ABC. Ok, a hnia tu, password hin ti. A to C ti nga sing ko. A and C tian ti hnak, kin password te a hei caan fangin, link bai tu hnakin nga bawn hnak i ben le sing kho next. Ok, ben zo hang. Ben le sing kho kon ti buan tui pa sing ti fangin, restart a sing kho ha hong thei hang. Ca fangin tu na, na computer na hong hnak he, na computer na hmang hnak he, user account pahnih pathum bawn le si kho, kiami, hemi manage account ta pawl in hmang tu admin account tu citin dah tu mi zeiman ti fangin, admin tu computer pakhat pui ai a thuneitu ber i man. Tuna hemi account in maw, hemi in maw, hemi in maw, na hong fangin na computer hnawm, na computer kha virus te lut in khai tu seh, hemi account tu delete kio poi lo. Delete le si kho, a thar in bawn sal, na computer tu zei kha hnawm tu cuang lo. Tian, tiaman ce tuna hemi pakhat, account delete cu la sing kho. Kon ti delete tui pa ti fangin. Ok, he remove ti tu men ma. Remove, delete account data. Hemi account sung ai, na fate kha delete tu maw ti. Yes, i ti tu. Ok, pai kio hang, ca ben zo hang. Ca na thar bawn san hem le kho, na thar bawn a si kho. Tua kin sik zo hang pai ne ta. I don't have this person sign in information. Munam feta si kho, tua re zo man. Ben hang ca tun tu, feta sing kho.